Ora viva pessoal, ora viva, e seja bem-vindo aí no canal. Meu nome é Nilton Levi, só fazer esse vídeo em direto nesse sistema para YouTube, da esperma também direto e não sei se então consegui hoje onde que você está. Nesse vídeo também falo um pouco sobre o motivo que leva MPD a perder na Tarrafal. Se não sabe, MPD só também de uma governança de cerca de 28 anos, isto é, 7 mandatos, povo de Tarrafal ta escolhe, também a urna ta escolhe MPD para dirigir Câmara Municipal de Tarrafal. E 2020 foi diferente. Povo faz outra escolha, na máxima, ele escolhe PAICV. E motivo não também saber gosta. Será que lista de MPD é fraco? Será que essa proposta foi fraco? Será que esse candidato principal é fraco? Não, nada disso que está em conta. O motivo de MPD perder na Tarrafal foi o próprio povo que já cansa de MPD. Sentido que foi MPD perder na Tarrafal foi que não tem jovens que reivindica para melhoria. Não tem jovens que desabafa e tá fala sem medo. Motivo que foi MPD perder na Tarrafal foi isso mesmo, perde medo. Compromisso que o povo tem com o Tarrafal, ou que gente grande tem com o Tarrafal, ou com o MPD, praticamente, é para morrer esta MSDB, MPD, o fato de foi a MPD que traz democracia e que acaba com aquele partido único. Então, exatamente aquela dívida tá pôs com que este fanatismo, tem fanatismo para MPD, o partido. MPD apresenta Celso Ribeiro como candidato principal. E, na minha ver, e para o currículo que tem, ele tinha tudo, ou ele tem tudo, para pôr Tarrafal num outro patamar, cima ele discurso. Mas, se figura que está em causa, ele acaba por pagar uma culpa que é crescer. Uma culpa que os outros dirigentes ou equipas anteriores têm feito. Como nós vivemos outros tempos, e Tarrafal se te sonha mais alto, e juventude cria outro. Você entende? Juventude já cria outra coisa. Já é que é fácil agradar o povo nesse sentido, com mesmo ser a mesma coisa. Sempre a mesma coisa. Sempre a mesma coisa. Tipo, não tá ganha terreno, já não ganha. Para morrer, Tarrafal é MPD. E Tarrafal falou, não. Nós é que é MPD. Nós está ali livre para não decidir um novo. Nós está ali para não experimentar o novo. Então foi esse motivo que leva a MPD a perder na Tarrafal. Que foi Celso Ribeiro que foi MPD perder na Tarrafal. E nem se equipa, e nem se proposta. Se não é hoje, está lindo e que é o futurista. E que até dista de proposta de PSV. Apresentaram para Maica. E, pode falar, mas que até dista tchau, algumas diferenças que me pode falar tem lá, em termos de proposta. Ok, não vai para coisas concretas. Então, também apresento ali alguns vídeos e nós está hoje coisa que motiva PSV ganha e MPD perde. Pode falar uma música, jovens que estão fazendo rap, não está falando de Marito, não está falando de Gianni, não está falando de vários outros que fazem música que reivindica para mudança, te apela para mudança. E que ela já estava te circulava na cabeça de jovem. E coisas que acontecem imediato, também acontecem depois. Não tem jovem Zé pequeno, que é Cláudio Souza, que é candidato para MIT. Ele, há muito tempo, ele tem apelado à mudança, ele tem mostrado sua vontade na um Tarrafal melhor, ele tem dado seu contributo na área que ele entende. Ele foi, sim, um jovem que foi bem aproveitado e o que levou a reunir com um grupo de jovens a fazer manifestação. Grupo Cómicos Tarrafal, há 2 anos atrás, cerca de 3 anos atrás, criou uma série que chama Presidente Castá. E Presidente Castá, nada mais, nada menos do que a realidade de Cabo Verde. na na várius parajens, non só na Tarrafal, el ta traze realidadi di tanbe di otus lokalidadi, ka simé? Mas sendu fetu li na Tarrafal, nton e foi más vizível i e motiva i e sensibiliza más pesoas a revindika, a kre midjór pa ses konselhu. Ok? Nton, i na 2019 nu ben ten un un algu na Tarrafal ki nunka foi antis vistu, ki é. E um grupo de jovens descontentes com o estado de desenvolvimento do Tarrafal saiu às ruas com cartazes a pedir soluções urgentes para o município. Um dos motivos desta marcha, segundo os entrevistados, é que o Tarrafal está parado, enfrenta uma situação delicada. Argumentam ainda que poucas realizações foram levadas a cabo. Este é um cenário que acontece pela primeira vez na história do município de Tarrafal. Um grupo de jovens que se diz descontente com o estado de desenvolvimento do concelho promove uma manifestação pacífica. E para que mistura PSV com MPD? Para já que essa manifestação é só MPD. A MPD de corpo e alma. Mas que está contente com coisas que está passando na Tarrafal. Que é todo dia foi conselho. A que é todo desenvolvido também. A nós, nada, nada que pode ser. Rapaz, entra na política, tá tem casa, tá tem carro, tá vive bem. A nós, que povo, não tá fica sempre para trás. Bem para a manifestação, para me mostrar nesse contentamento, a mim como peixeira, o farinho por frente para apresentar tudo o realidade. Também se serve que sabem de tudo peixe. O que é para o governo, ou presidente, ou quem quer direito para falar, para onde, que nós pagamos contentor de gelo, nós põe para 400 escudos. Não quer sabe, se nós associação que não tem lá de baixo, lá assim, que está lado, meio pescadores, peixeiros e tarafal, não quer sabe se é público ou privado. Marcha que conta com a apresentação do cartaz referente à figura histórica da política cabo-verdiana, Amílcar Cabral. Cabral é liberdade. Então, não mexe liberdade para o povo. Não mexe liberdade para o povo, mas está falando. Não é partido político que faz que quer campanha ali. Não. É jovem Tarrafal, que já acorda, que já cria. Pô, uma geração tem 35 anos. Não gerações, não fica quieto. Custa continua assim, mas está ali. Obrigado. Essa manifestação a todos os organizadores e está contínua para sempre, para sempre. Deputados Açores, para larga o parlamento, devem, pensa, você que toma, se mandar. E também, claro, deputados de nossa oposição, do PSV, para funcionar como tal, para fazer oposição construtiva para ouvir Tarrafal. Manifestação que teve início em Chumbom e que passou frente da Câmara Municipal. Se me falar motivos é vários e manifestação foi só mais um de motivos. E a partir de que manifestação, então não nota, mas Tarrafal já começava a ter perder certo medo. Medo de represália, porque se não sabe, participa na manifestação e reivindica para algo que será errado ou exige para algo melhor, acaba sempre por apontar o dedo ou por pôr de lado, como você tem uma opinião contrária. Ou então você te reivindica algo que também contra quem que está no poder, tá crê. Nessa eleição ali, não há algo diferente que acontece. Em vez de discurso, ou para além de discursos políticos, não tive pessoas também ao público que desabafa. Não tive figuras de Tarrafal te da cara e te fala e te apela para mudança. Não tive, antes de tudo, um movimento também que bate surge, que é MIT, Movimento Independente de Tarrafal, liderado por Cláudio Souza. E esse movimento de MIT contribui um pouco de nós muito, teu próprio para que MPD perde. Para morrer, era mais um movimento, é mais um que se apela para mudança. E na Tarrafal surge, em vez, além de MPD, surge mais 4, ou então MPD se concorreva contra 4 outros candidatos. E tudo que os outros 4 se apela para mudança. E o povo, então, se ouvia mais mudança, mudança, mudança. E foi aquilo que acontece. Nu ta ben tene miti. Sima N fla nhos, N ta aprizenta nhos un vídiu li. Un povu ô un nason e ka ta sobrivivi sen un agrikultura. Nton, dja mi agrikultura é kel ária. Mi N tinha dizeju te na na saíba di país, N tinha dizeju te na faze txeu kuza, má N odja ma mi N ka ta vive sen agrikultura, kel-li ki sta nha paixon. Grasa a Deus mi N tive un padás di di téra i kel-li é mi ki faze-l. N ta odja dja planta koku ti ki dja pari, dja tene limon, tene papaia, tene bons kualidadi di fruta li. N ta produzi batata, alvês N ta ba bende na praia, N ta leba na kes midjór. Mini merkadu kapital é na Dana Ângela. Oji kandidatus ta aprizenta ses plataforma, ma es ka ta mostra ma es ja ten pusta na rikursus umanus ki é omi. Ami kela N ta atxa-l N ta atxa-l un absurdu. Kes omis ki ta ki kre ben es ta sufri, ma ken ki kre mal el e ta aplaudidu. Pur isu ki N ta atxa Cláudio un bon kandidatu. Tarrafal meste muda. Bo imajina ku tudu putensialidadi ki nu ten a volta di Tarrafal, nu ten stórias. Cláudio é un rapazinhu ki e da sinal. E da sinal na Tarrafal, e da sinal. Pesoas ten ki da konta ma puder sta dentu nos. Non pa nu fika li nu ta spera migalha di otu povu i faze koperason, faze akordu spesial, faze kel-li. Ami kila na nha kabesa ka ta kamba. Nen MPD nen PSB. Sima un gaju flaba, Estrela ka sa brilha, ventinha kosta kalor. Nton kila ka sa rezolve prublema nos povu. Nu sa ta oja nos povu kada vez mas endividadu ku MPD ku PSB. Mesti kridita no no pesoas ki tene un otu vizon. Nton é sin, nu ten ki pusta na un joven sima Claudio ki sta munidu di di bons pesoas a si ladu ki tene amor mesmu pa Tarrafal. Pamodi minti. Ten só jovens ki ka oji ki sen kumesa trabadju. Ten jovens ki foi presidenti di asosiason, ten jovens ki ki foi menbrus na kumunidadi. Dja nu faze manifestason sobri panha di areia, dja nu foi manifestason sobri várias kuzas li. Ami N ka ta oia ku odju, má N ta odja sô ku korason. Ami N ta puxa pa kabésa, mi N ta studa ku mimória, mi N ta skrebe ku ideia, mi N ta lé ku nha korason. Pur isu, Nos vota na Cláudio Sousa ki nos é di Tarrafal. Tudu kodje lixu, tudu ponta na bo, tudu ponta na tu. Ami Barila manda tudu omis i mulheris di Tarrafal un abrasu mutu forti. Nos vota na Cláudio, pur favor, nos vota na Cláudio. Nisisáriu é ke bu Anos é jovem ki nu meste. É jovem propi ki ta dizenvolve país. É ka nos ki dja bedju ki sa ta ben dizenvolve país. É ka nos ki ta konpo país. Ki ta konpo país é kes jovem li ku konsiensa, ku amor, ku pas, ku dignidadi. Di povu, di povu, di povu. Di povu pa sirbi povu. Foi lema ki Miti skodje. I kaba pa rifleti na tudu kes otus kandidatura. Foi lema ki más faladu na es kandidatura ô nes eleison 2020. Tudu kes kandidatu subi ki subi na palku ta faze diskursu ta fla tanbe ma es é kandidatu di povu pa sirbi povu. I mensajen pasa i povu kria algu novu, kria mudansa. Sima nu odja li na fin, un figura inpurtanti di nos kultura ta fala i ta apela pa mudansa, ta apela pa ten joven ta lidera. El si dizeju era pa Cláudio serba kel pisoa, mas Tarrafal faze un skolha diferenti, Tarrafal skodje tanbe algen ki é novu, ki é primeru bes ki sa ta ben ser prizidenti di Kámara, un partidu tanbe ki pa primeru mumentu ta ben faze es marku stóriku li na Tarrafal, ki ronpi lideransa di Tarrafal duranti tudu kel 28 anu. Alterason, alternansa pulítika ô di grupu di partidus é sénpri inpurtanti, pamodi sénpri nu ten o otru pa nu sabe skolhe. Si ka da rezultadu, di li 4 anu nu pode faze un nova skolha, nu pode volta skolha, volta faze skolha i avalia kel ki sta. Kazu for bon, nu ta kontinua. Kazu nu atxa ma debe alterna, nu ta faze alternason. I povu dja perde medu. I Tarrafal dja ganha novamenti liberdadi. Sima fla nhos, kulpa ka sta na kandidatu Celso Ribeiro. sta sin na MPD. Pesoas kria algu novu. I algu novu povu ka sa ta odjaba komu mudaba rostu di reprezentanti di MPD na Tarrafal, mas sin u partidu, pamodi rostu dja foi mudadu, dja pasa Jacinto, dja ben Djonsa, nu tivi gosi di ate es mumentu ki já já ta da lugar pa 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 Maika, ki é Zé di Tutu. Nton, tanbe ovi un dipoimentu di joven ki nu ten aprizenta nhos gosi li, ki é Sandra. Pa mi foi un di kes intervenson más ki más mexe ku mi, ki más mexe ku mi i ki sertamenti mexe ku pesoas di si klasi, rabidantis, pexeras, agrikultoris, pesoas di kes setor tanbe primáriu ki é un monti na Tarrafal. Nhos ben odja kuzê ki Sandra fla. Bon dia. N sta li dizenxintadu, N ta pensa entra di li dja N pui la. N txiga un konkluzon, N ka sabe si N sta sertu, mas kada algen ku si kada kual. N stive N ta obi ma ten kandidatura X. Ki fla ma lista di Maika mi listinha lista di pussorinhus. Pa N faze nhos un pergunta, anhos oji ki é bacharel, ki é mestradu, ki é lisensiadu, ki é doutoradu ou ki ten kalker kursu ki seja, é ka pa pussorinhus ki nhos pasa ti ki nhos txiga la di riba undi ki nhos atxa ma nhos sta? É pa pussorinhus. Nton. Antis di nu abri boka pa nu minimiza uns, nu para nu verifika dretu pamodi un lista pamodi e ten algen dja ki ten kursus mas poku ki di nhos, nhos ta minimiza. Mas otu kuza, sera ki kel kandidatura ki disprezia kel listinha di puseurinhus. Será ki nhos, nhos ta ben guverna so pa kenha ki ten bon statutu? So pa ken ki ten bon kuríkulu? É so pa es ki nhos ta ben guverna? Pamodi já ki sa ta dispreziadu uns, é klaru ki kes otu ta glorifikadu, ka si mi? Ku mi é koitadu. Lisi sin, N ka sa ta inklui na nhos no, komu koitadu ki mi é, N ka sa ta inklui na nhos. N ka sa ta inklui na nhos lista nen di brinkadera. N xinti si pusorinhus ta dispreziadu, imajina go, pexera, doméstika, labadoras di karu, mudjeris ki ta korkoti rubera. Nos tudu, prinsipalmenti anos di Txonbor, ku anos nu ka ta mutu dadu oportunidadi. Pur isu ki mi N ta vota na Maika. 1, Maika era pa sinhor di Txonbon. Txonbon nhos obi, Maika é di nos. Maika ka ten ku pai. 2, Maika foi nha psor na 2000. Ami N kria na Txonbon desdi 9 mes, ma ami N konxe Maika na 2000. Ka rapasinhu ki ta ra li ta ra la no. 3, Kel pusorinhu la, oxi sta undi ki el sta la? Pamodi? 1, Si mai, ne ki era pusorinha no, si mai, e mas koitadu inda. Si pai, koitadu. Ta bon. Si armun, si N konxe un pexeru, dos ki ta tra areia na mar, un pedreru, Kel otu é doméstika. Ael é fidju koitadu, dja el ser pusor, mas el triunfa ti ki el txiga la na pusor. Nton, ka nu ben pa nu minimiza kel otu nu. Ka nu minimiza kel otu pamodi oxi bu tene posi ô bu tene kosta ben sustidu. Pa bu txoma so kes ben graduadu. I kes manhan tanbe bu pode sta tanbe la di baxu, ki kes ben graduadu ka ta sta pa bo, ta sta pa kel otu listinha di pusorinhus ki alves pode ben engrosa tanbe. Otu kusa, abo ki bo é bu partidu sertu. Ki bu é PICV, ki oxi bu sta tras di MPD, ko pensa ma ta konfiadu nel no. Djobe kel lista anterior ki era kapital di lista. ki tinha mural, ki staba ku mural ku el. Nhos djobe oxi, ades bin atxa na Facebook ki é pur un krus burmedju riba del. Nton, ka nhos baixa no, kel ki bo é, sigi bu kurason, un, dos, ken ki ganha, alves kel ki pode ganha, ki sa ta fla ma dja sta ganhadu, Alvês bu ka ganha pamodi bu é más konpitenti, no. Alvês bu pode ganha pamodi bu skodjedu más. Pa ken ki é tapadu, ki ta maxe, nhos ta faze tudu ku tudu pa fika más tapadu inda. N sabe ma mi, di gósi li pa di gósi pa frenti no, sénpri N ka pasaba, é ka gósi li ki N ate N pasa na nhos. Otra kuza. Kel vídiu li, N faze-l mi sô. N ka pidi opinion na ningen, nau. Opinion ki N atxa é na bu ki nhos papia. É la ki N atxa opinion. Mi sô, ka nhos limia Maika, ka nhos limia listinhas di Maika, poi es ka ten nada a ver, N sta li sin xintadu, labanta, N toma nha banhu, xinta li ta sin, nes ora N ta rilaxa, N ba ta puxa un odju. Omi é grandi, nha nomi é Sandra, N ten 33 anu. Mudjer dja nda dja. Assim foi opinion di Sandra y se dizabafu. Sima N sta fla nhos, kel-li é un di kes motivu ki ki faze kon ki MPD perde na Tarrafal. Sandra é un jóven, el é pixera, nton el ta kaba na kel vídiu li pa riprizenta kel klasi la. I el fala algu inpurtanti, pamodi na diskursus i na na kanpanhas, na palku, bu ta odja pesoas ta pega na mikrofoni i ta dispreza u otru, u otru kandidatu, ta dispreza lista di otru kandidatu, ta minimiza-s. I ta kaba pa ser diskursus mediukri. Tipu fla Maikinha, Pusorinhus, Listinha, lista di pusoris. Pesoal, anos nos tudu nu pasa pa pa un pusor. Nos tudu nu tive un pusor. I i i un un sosiedadi ta midjora ku ku aprendizajen. Un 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 omi ta ser kada vez midjor ku aprendizajen, i ta dipende di prusor pa kila, sertu? Nton, i Sandra fla asin, si no sa ta minimiza un prufesor, si no ta disvaloriza i dismerese un prufesor, i el ki é rabidanti, i el ki é pixera, undi ki kes pesoa la ten el? Undi ki kes pesoa la ta poi? Pamodi kuza li, el é obi, é obi, el stivi la prezenti ta odja pesoas ta pega mikrofoni ta dispreza kel otu kandidatu, fla ma é pusorinhu, ma é pusor. Nton, kes atitudi la ki kontise i ki senpri ta kontise na épuka di eleison, na kanpanha, des viaji povu uza kóntra ken ki fla. Povu pega kes kuza, fla, fla uza-l kóntra ken ki fla. Ta ben, ovi un pesoa ki pega mikrofoni ki ki fla, tipu, ma ma Maika el é ripitenti, é pa si, el ta torna ben, dja ripitiba el ta torna ben pa faze kursu, ma el ka ta pasa, ma el ka pode pasa. Ma ki dia ki es ta dexa pa un algen ki é ripitenti pa pasa kes tipu di diskursu la? Kuandu foi feitu, N staba na prasa i na nha ladu staba jovens ta ta diskutiba. I es fla, Nton, para si. Nton, si mi N ripiti un klasi, N ka pode torna tenta más un bês? N ka pode bai i insisti i trabadja pa N ivului, pa N bai torna faze testi, pa N oja si N ta si N sta aptu pa N avalia ô pa N ser avaliadu ô pa N pasa di kel klasi? Será ki ki kontise algun kusa na nha vida ki bai ménus mal ô ki bai mal ki N ka konsigi singra nel é pa N dizisti? Axu ki nau. Nton kes tipu di diskursu la, pesoas uza kóntra ken ki faze-l. Bu ntende? I li sin, N ta fla ma alvês nen ka kandidatu ki ta faze kes tipu di diskursu la, kandidatu prinsipal. Alvês é kes pesoas ki adia na pulítika ki ten kes tipu di brinkadera la. I kes tipu di brinkadera la, i kes tipu di brinkadera la, povu korta, ba ta korta. Tevi un personalidadi tanbe di Tarrafal ki Xandu Graciosa, e faze várius vídiu, serka di 3 vídiu antis di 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 épuka di eleison, N ka ta ben traze-l li, undi ki e ta apela pa mudansa, e ta apela pa povu di Tarrafal skodje algu diferenti, da xansi pa algu novu, algu diferenti, si ka da sertu. Di li 4 anu nu pode torna faze novu skolha. Ka simé? Tanbê el é un figura inportanti, un artista di rinomi, Xandu Graciosa. Imajina un figura di kel-la ta ben apela Tarrafal pa skodje, pa faze un skolha diferenti. É klaru ki el ta mexe ku pesoas. I é kes tipu di diskursu la, é kes tipu di opinion la, é kes tipu di dizabafu la ki ka ben di un kandidatu, ki ka ben di un pesoa ki sta dentu di pulítika, ki ben du povu, sima kel ki nu odja ki nu odja di Sandra li. I gosi nu ta bai pa mas un ki ta ben di parti di Herman Macedo, ki é un joven artista di Tarrafal, ki ten dadu si kontributu desdi a muitu tenpu na dansa, na múzika i pratikamenti e konpanha tudu kel prusesu di MPD ta lidera Tarrafal. I el ten un opinion diferenti. El fla ma el dja skodje pur alguns momentu apusta na na MPD, mas oji el disidi faze un skolha diferenti pamodi el atxa ma ma pode ten un rezultadu diferenti. Simé, nton nu ta ben odja li Herman. Olá pessoal, bom dia, boa tarde e boa noite. Sima nhos sabe, ami é Herman Macedo, N sta li más un vez pa mi fala di Tarrafal pamodi nu sta na un momentu muntu disizivu pa nos konselhu ki é Tarrafal. N sta li pa N fala pamodi nha objetivu é di odja Tarrafal ta krese, é di odja Tarrafal na dizenvolvimentu, é di odja Tarrafal jovens ku oportunidadi, é di odja Tarrafal valorizadu na kultura, é di odja Tarrafal ku valor na disportu, é di odja Tarrafal valor na peska, na turismu, na agrikultura, na e disportu e akuátiku, na tudu sin, na tudu kuzas ki é bon pa nos konselhu, undi ki nos konselhu ta txiga na patamar. Sima nu sabe, falta-nu poku dias pa nu disidi pa kenha ki nu sta dexa pa ben guverna nos konselhu pa más 4 anu, sendu nu tive un guvernu di 28 anu di MPD, undi ki oji rezultadu ki mi N ta odja ki dja sta klaru, anos é un dos konselhu más pobri di Kabu Verdi. Isu é tristi pa un joven obi isu, sendu nu ten tudu pa nu staba na otu patamar. Pesoal, é más 4 anu pa nu disidi si nu sa ta kontinua na mesmu boti ki dja ten 28 anu ku mesmu mutor. Nton, nu para, nu rifleti ma realmenti un partidu ki dja dadu 7 xansi ekivalenti a 28 anu, es ka foi kapaz di oji di mostra-nu rezultadu puzitivu. Basta! Basta! Ami di kes N ta fla di kara lavadu, dja N apoia MPD, sin sinhor, sabedu klaru, nhas amigu sabe i tudu ken ki é prósimu a mi sabe ma ami di kes ki apoiaba MPD txeu, pamodi N sa ta kriditaba na mumentu ma talvês ma es podia daba nos un midjór kaminhu, pô nos na un midjór situason, má infilismenti pa rezultadu ki mi N ta odja, es ka foi kapaz, es ka é kapaz más, pamodi di 2000 aprizentadu kandidatura, proposta, ekipa, pisoas konpitenti, pisoas ki ten kazas, pisoas ki ten karu, mas es dexa konselhu pobri di 2012 a 2020 ainda anos é un dos konselhu más pobri di Kabu Verdi i N ta fla-u nu kai, en vez di nu evolui, obi diskrese, pamodi mi ta lenbra Tarrafal ta tinha turista di mar. Ta tinha tinha ekonomia ta tenta ya pesoas ta konsigi vive mas trankilu mas oji nu sta sufokadu mesmu nu sta sufokadu na ku es jovens sen rumu sen sonhu sonhu ta ser inpididu nton nu ten ki disidi nes dia li dia dumingu tudu mundu antis labanta antis ki sai di kaza ki labanta ki sai di kaza pa ba faze se se diver pa ba kunpri se direitu komu sidadon. Nu pensa si realmenti nu sa ta kontinua na mesmu boti ki dja ten 20, 28 anu ku mesmu motor pa nu fika na inserteza. Ami N akreditaba na es, mas oji N ka sta akredita mas. N ta faze mudansa, N ta akredita na otu, N ta faze mudansa pa ki si ka da rezultadu N ta torna ta N ta vota na otu pamodi kuzê? Gosi nu ten opson. Pesoal, o ki ten opson nu debe leba isu en konta. Opson é algu más inportanti ki ten na na un konselhu. Si nu ten otu partidu ki sa ta luta pa e guverna, sendu un e dadu xansi un, dos, tres, kuatu, sinku, seis, seti ves, ekivalenti a 28 anu, i oji pa u ki nos nu é. Pa rezultadu ki nu ten, ka bali pena más kunfia nel. Nu kunfia na otus jovens, nu djunta nos joven, nu tra medu, pamodi so asi ki Tarrafal pode avansa. Nu tra medu, nu muda partidu. Kunfiansa dimás na un partidu ta ileva a txeu kuzas obskuru. Tudu tarrafalensis, ou maioria tarrafalensis, sabe, dja obi, asin komu mi nha-m obi, ma ten pesoas so purki e di mpd, ta sta xintadu na prasa, e ka ta move un padja pa dizenvolvimentu di nos konselhu, e ta rasebe tudu fin di mes. Nos tarrafalenses dja nu obi, dja obi skandu klaru publikamenti di pesoas dentu di kambra mas di ki 7, 10, txeu. Isu e u ki nos nu ta obi i ate e obi skandu. Pamodi ki isu ta kontise? Isu ta kontise pamodi nu sa ta kunfia dimas na partidu mpd. Nu kunfia dimas, nton nu para pesoal, nu para pamodi ami N sabe si ten mudansa N ta kridita ma ta ten un Tarrafal midjor. Si ten mudansa Tarrafal ta muda sin di un ladu pa otu. I ku mudansa txeu kuzas ki sta sukundidu, kamufladu ta ben pa fora. Nu ta oia ma realmenti ma staba txeu kuzas mal. N ta lenbra inda mi pikinoti, N ta obia, obiba pesoas ta fla, pesoas di mpd, kamarada, ma li Tarrafal, si kre katxor, basta es aprizenta katxor komu prizidenti, bistidu di mpd, ma es ta sai vitoriozu. Nhos ta odja, nhos ta odja e ki kaminhu ki nu sa ta sigi. Pamodi isu signifika ma es ka inporta ku nos, es ka inporta ku nos sufrimentu, es ka inporta ku dizenvolvimentu, es ka inporta ku nada. Es inporta ku sta na puder di leba sistema di manera ki es kre. É pur isu N ta torna fla, N ta apela, nu partilha es vídiu li pa txiga na tudu populason di Tarrafalense pa nu odja ma gora é ora di nu faze novu mudansa. Pamodi mudansa é prisizu. I mi N ta fla di kara lavadu, N sa ta apoia kandidatura di Maika, N sa ta apoia ma mudansa é prisizu pamodi realmenti mudansa é prisizu. N ta N ta felisita un un forsa pa tudu kel otus kandidatus, mas nau mpd, pamodi dja N kustuma vota nes, dja N solisitaba es, mas rezultadu ki es da-m é ka é ka sertu, é ka prisizu. Un bon dia, un bo tardi, un bo noiti pa tudu. Nu partilha es vídiu li pa txiga na tudu pesoas ki kre oia Tarrafal ta avansa. Ate brevi, ate la. Kel é voz di joven pessoal, voz di joven ta apela pa mudansa sima nu sa ta odja Erma Macedo desculpa Ok, Erma Macedo, pa ken ki ka sabe, é un artista li na Tarrafal, uh, joven artista li sen ta da se opinion, uh, ta fala e ta apela pa mudansa. E é frisa, uh, Tarrafal mudar é preciso, que é lema de PAICV. E es lema fala mais alto, e sima fla, Maika é pa segundo vez que se ta vinha concorreba pa ser presidente de Tarrafal. Nton Tarrafal dja konxeba el, pesoas di Tarrafal dja odjaba el, dja kumesa ta serba popular y sertamenti duranti es 4 anu ki el fika na opozison el ka para, el kontinua ta ten kontatu ku pesoas y pesoas apusta nel, apusta nel y pur es motivu oji el el é El é o escolhido pa ser presidente di, di Tarrafal. E sima Herman fla, epá, nu ten xansi di faze uma nova escolha di, di uma nova escolha di li más 4 anu. Si ka da sertu, nos tudu nos é xomadu otu bes pa bai vota i pa bai faze un nova escolha. Uh, mas principalmente fika ku un un partidu na puder durante tudu tempu, pessoas fla ma é ka bon. É necessário rotação pa corta vício e pa dinamiza Câmara Municipal. E kel-la ki kontise. Nu ta ben traze nhos más un opinion di más un jovem di Tarrafal, des bes é un jovem di Tarrafal ki ta sta fora, sta na Fransa, ki é Nelson Cristo. El ten sidu un voz ativu e e apoia Miti, Cláudio Souza, tanbe e apoia Maika, ki é un ki é un pesoa tanbe ki es ta partilha mesma lokalidadi, ki é Xonbon. I pa kel motivu tanbe e apoia Maika. I nu ta ben odja li sin na vídiu kuzê ki e fla. Sima N sa ta fla, sima N fla, e e vídius ki N sa traze nhos ki N ta atxa ma kontribui pa ki mpd perde li na Tarrafal. Pa ki mpd perde na Tarrafal. I apezar di tudu sforsu ki mpd faze, ka foi sufisienti. Sima N fla, kulpa ka sta na kandidatu ki es traze, ki é Celso Ribeiro, un pesoa ku un kuríkulu invejadu. El traze un ekipa i renovada, sima es ta fla, i ki tinha vontadi di kontribuia pa Tarrafal i fazeba midjor. Mas Tarrafal ka bai ku isu. Tarrafal kria pa mpd saiba, pa daba xansi a otu partidu. I es skodje paicv. I mesmu ku tátika di traze governu ministru, ki é Ulisses Correia, primeru ministru, es traze Elísio, ministru, es traze ministru di anbienti, es traze prizidenti di asenbleia nasional pa ben faze kanpanha, mas ka foi sufisienti, pamodi povu dja staba sklaresidu, povu dja sabia kuzê ki es kria. Povu kria era mudansa. I óras ki povu kre ka ten tadju, pode podia ser até Ulisses dja kandidataba pa Tarrafal, figura maior di di mpd, mas ka ta konsigiba simé talvês faze kon ki povu skodjese más un bês mpd, pamodi povu kria mesmu muda sistema pulítiku na Tarrafal. Gosi nton nu ben pa Nelson Cristo, nhos odja i nhos dexa nhos opinion. Parse ma nunka N faze vídiu ton sériu kel ki N sta ta faze li. Pamodi N sta ten fala di nha zona Tarrafal. N sta ta ben fala di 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 dizenvolvimentu di nha zona. Pamodi mi dentu mi N ta xinti ma ka ten ningen ki ta ama Tarrafal más ki mi. Kel é un kuza ki N ten serteza. I mi N sta ta ben fala gosi li, N ka sta ta ben pa mi N agrada ningen, nen bo, nen kel otu, nen ningen. N ta ben fala u ki mi N ta kridita i u ki mi N ta pensa. Non ker dizer ma N sta sertu, ma é nha forma di odja kuza. N ka sta ben pa mi N muda-u bu pensamentu i nen N ka tene intensons na ben kondena-u pa bo ki tene bu pensamentu diferenti di di meu. Kada algen ta pensa di si forma. Uniku kuza ki N sta ta pidi-u é pa kontinua ta obi kel vídiu li ti fin. Dipôs bu ta toma bu própi disizon. N ka ten skóla sufisienti pa mi N ser pulítiku i nen N ka sta na pulítika. N ta ben fala apenas u ki mi N tene dentu mi pa N tra pa fora. I nha amor pa Tarrafal ta pirmiti-m fala kela. Pamodi mi más di ki ningen N ten bazofaria. Nton N ta ben faze bazofaria ku nha zona. Oras ki pesoas bai bai di di undi ki for ki ba vizita zona, N ta kre tene uma mural. Pur isu ki mi N ta luta pa zona. Mi N ka ta luta pa zona pa N agrada ningen. Mi nha luta é kuzê? Mi N ka ten dinheru pa N da, mi N ka ten skola pa N ba kandidata. Mi nton nha luta é nha boka, nha lingua, nha garganta. N ta papia. Si kre ka obidu, ma N ta papia. I ningen ka pode inpidi-m di papia, pamodi mi N ta kridita ma é más vali móre ta ta luta di ki vive boka kaladu. N ta ta ben fala sobri kes kandidatus ki sta nes mumentu li ta buska pa ba lidera nos zona, nos Tarrafal. N ta ben fala sobri es 3, pamodi ten es é 5, ma N ta prifiri fala des 3 ki N ta kridita ma sta más forti, non pamodi kes otu ka bali. Pamodi N ta kridita ma nos tudu ma nu bali. N ten stadu ta apoia Maica desdi 2016. N ten stadu ate ta fazi kanpanha ku el pamodi mi nha sonhu e odja Tarrafal ta muda. Pamodi mi e tipu di algen ki si N ta kridita na un kuza, N ta luta pa e kontisi. Podi ka da, ma N ta luta. N ka ta fika paradu, N ka ta fika boka ketu pa N agrada algen sabendu ma algen sa ta fazi kuza mariadu pa N fika ketu. N ka ta konsigi. Pamodi mi N ta kridita ma mudansa ta traze vantajen pa kualker kau na mundu. N ta kridita ma oras ki bu ta muda di partidu, ma kel dos partidu ta tenta konpiti kunpanheru kenha ki ta trabadja mas i ki ta ganha é bu zona, ki ta ganha é Tarrafal. Pur isu ki Tarrafal ka dizenvolve. Óki N fla-u ka dizenvolve, N sa ta fla konparandu ku otus zonas. Sugundu mi N odja na notísia, Tarrafal sta na kel últimu sidadi ki ménus dizenvolve na na Kabu Verdi. Kel-la é duedu. Kel-la é duedu pamodi N sabe ma Tarrafal ten algen ki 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 ten ki ten kapasidadi di dizenvolve Tarrafal. Pa bo ki nxinadu ser mpd, ô pa bo ki ten ki ta trabadja na na Kámara, Pa bo ki ten medu di di perde inpregu o bu familia pa perde. Pa bo ate ki bo mpd di kurason pamodi sama kila ten. Irmon, nu pensa na Tarrafal. Dja nu sabe ma mudansa ma ta ser midjor pa kualker zona ki ten na mundu. So N ta fla un kuza, nunka na bu vida kumanda un algen pa prizon na lugar di bu família, sabendu ma é bu família ki komete krimi. Pamodi kel-la Deus ta kastiga-u, irmon. É mesmu kuza ku ta faze ku Tarrafal. Bo dentu bu kurason sabe ma bu sabe ma mudansa pa Tarrafal ma é midjor ki kel ki kontinua ku mesmu partidu. Ma bo ta kontinua ta apoia MPD pamodi ta benefisia-u ô ta benefisia bu família. Irmon, mi ka kóntra bo. Mi ka kóntra nun di nun di algen ki sta la. Mi ka ten nada kóntra des. Ma nos nu sabe mutu ki ben ma mudansa ma é midjór. Ma faze mudansa ma ta kontribui pa dizenvolvimentu di kualker kau ki ten na mundu. É sima mudjer, óras ki ómi ten serteza ma ka ta larga-l, ki ta fika nosenti na ómi, ómi ta fui sô mérda, es ka ta larga, es ka ta, nen géra es ka ta sai ku el, es ta fika bóka kaladu. Kel ómi ta kontinua ta faze-u mérda. É mesmu kuza ku Tarrafal. Mi pdi ta faze, ta disfaze. I nos, dja sonha ma nu ka sa muda. Ma nos é es. Es es ta fla ku ses boka ma mesmu ki katxor ben, ma nu ta vota na katxor. Man. Pamodi? Mi pdi ten 30 anu ta ganha dentu Tarrafal. Kuazi 30 anu. Provavelmenti el é favoritu pa el torna ganha otra bes. Sima es ta fla. Nton ami N tive xansi sufisienti pa N apoia mi pdi. Pensandu na nha bolsu, pensandu na nha projetus, pensandu na nha kabesa, na nha ben, na nha ben pesoal, pensandu na mi, ser egoísta. N podia apoiaba MPD sima munti di es dja faze, pamodi munti di MPD, te propi kandidatu a prizidenti dja txiga na mi dja pidi-m pa N apoia-s. I munti otu di es ki ta da ma es ten truki dja txiga na mi ku munti tipu di proposta. Bu ntende? Ki mi propi, si N sa ta pensa na nha bolsu, na nha ben pesoal, ku nhas projetu ki N ten dentu Tarrafal, N ta prisiza di kamara. N ta prisiza di es. N podia apoiaba es, mas ami N ka ta bende nha konsiensia. Ami N ka ta bende nha alma pa nada ki ten. Pamodi N ta kridita ma gosi li N ta faze kuza pa N pa N pa N pa N benefisia nha pesoa. Ki N skese Tarrafal, ki N pensa na nha kabesa, N ta kridita ma Deus ta da-m kastigu di otu forma, ki ta ser mutu mas gravi. Pur isu ki mi N ka ta bende nha konsiensia nunka. Mi N ta fala kel ki mi N ta pensa, kel ki mi N ta xinti dentu kurason. Mi N ka ta ben fala pa N agrada nen Maika, nen Zé Pikenu, nen Sértu, nen ningen. Pa mi ningen ka sta da nada. I gosi, bu debe sta ta pergunta, Kenha ki N ta apoia? Ki partidu ki N ta apoia? Pa primeru kuza N ta fla ma mi N ka ten partidu. A dia N poi kuzas di miti, di Zé Pikenu, munta algen kritika-m, otu manda-m mensajen privadu, otu gana txoma-m di traidor. Ma men, ami nha menti é livri, mi N ten ki ta sigi nha konsiensia, nha kabesa. Ami úniku kuza ki mi N ka ta sta di akordu é pa N apoia algen pensandu na nha bolsu, pensandu na nha interesi própiu, sima munti ntoia ta faze. Kel-la sin, Deus ta kastiga. Mas ami mi N apoia miti sin, pamodi N akridita na kuza ki el fla. N xinti palavra ki gaju tra di si boka. N xinti ma miti mi é mi. Si mi ten mi, N ten ki ser miti. Ma kel-la ka ta dexa-m ser Maika. Pamodi Maika tanbê é mi. Maika tanbê é povu. Kel-la ka ta dexa-m ser Maika. Gósi bu ta pergunta-m kenha ki N ta apoia. N ta apoia miti i N ta apoia Maika. Ma bu ta pergunta-m si N podia votaba na kenha ki N ta vota. N ta vota na Maika. É un kuza ki ka ten nada a ver ku otu. Vota i apoia. Bu sta ntende? Pamodi ki N ta vota na Maika? I N ta vota i N ta pidi tudu nhas amigus, tudu nhas amigas, tudu nhas famílias ki sta na Kabu Verdi, tudu pa vota na Maika. Nau pamodi el é midjór ki Zé Pikenu, má sin pamodi el sta mutu más ben puzisionadu pa el ganha. I si nu kaba pa dividi votu entri Miti ku Maika, MPD ta ganha. Sertu! Kel-la é un pezadelu, men. Un pezadelu pa Tarrafal. Kel-la ka pode. Pur isu ki nes mumentu si N sa vota N ta vota na Mike i N ta pidi tudu algen pa vota na Mike. Kuza ki más ta motiva-m inda pa N apoia Miti é ki mi N stivi la na terenu, mi stivi na Kabu Verdi, mi N odja pesoas ta dispreza grupus di joven ki sa ta luta pa nos, ki tene mesmu prublema ku nos, ki sa ta luta pa muda Tarrafal. Kel-la mi ka di akordu. Miti ten monti ténpu ta pô kuza na Facebook, ningen ka ta fla nada. Tudu algen ketu. Un jóven ki ben di dizinpregu, un jóven ki luta, ki sta na luta pa nos, pa nu fika ketu. Kel-la nha konsiénsia ka dexa-m. Kantu ki N obi ntrivista, ki N obi Miti ta fala sima ki mi ki sa ta fala, sima ki a ta lé déntu di mi ta tra pa fóra, ka tinha komu N ka apoia Miti. Mas kel-la ka sa ta faze-m ka apoia Maika, ka sa ta faze-m dizakridita na Maika. Mi N ta akridita na Maika 100% pa konxe mes di mininu. Sima N fla-u, si N pode vota nes mumentu, N ta vota na Maika, pamodi el sta mutu más ben puzisionadu pa e ganha. Pamodi si nu dividi votu, MPD ta ganha mi kila N ka kre. Gosi nu tene miti, nu tene Ursides, nu tene mas un indipendenti ki si Maica ka futi nada, nu ta da xansi tanbe. Tarrafal ma di bo sempri foi duedju 25 anu fomi ta tenedju Es preokupa so ku es, es dexa povu txupa dedu Enkuantu mata fomi ku kes bokas medu medu Pena ki. Sima nu raporta na es vídiu, Nelson Cristo, el ki é tarrafalense, ta sta na Fransa, nton un jóven imigranti, ta apela mudansa, ta apela pa pesoas vota na na Maica. I nu sabe kuão inportanti ki é un vós di un pesoa ki sta na stranjeru, ki é imigranti. I nton ten txeu família li i ta sigi. I talvês kel-la tanbê foi foi un di kes stratéjia i ô nton un di kes ki sensibiliza pesoas na Tarrafal a faze uma voz di skolha, un un uma skolha diferenti, ki é pesoas na stranjeru ta apela pa mudansa, pesoas na stranjeru ta reivindika algu novu i nton foi ouvidu. Sima nu raporta, e fala li sin di Cláudio Souza, kes é pikenu tanbe ki faze parti di miti i es muvimentu indipendenti di Tarrafal, ki dja nu tinha faladu na inísiu, e kontribui bastanti pa diruba MPD na Tarrafal. I oji realidadi nu tene diferenti di di anterioris, dipôs di 7 bes pesoas ta bai pa pa urna i ta skodje un partidu, MPD, pa pa fika frenti di kamara di nos munisipiu, Tarrafal di Santiagu, pesoas disidi faze uma skolha diferenti. Serka di 1000 votus di diferensa, PSV fika a frenti di MPD. I mit konsigi tanbe poi ses lema, poi ses rostu na mapa di Tarrafal, mapa di Santiagu, mapa di Kabu Verdi i mapa di diáspura, sobritudu di diáspura, pamodi mit foi txeu apoiadu pa pesoas di diáspura ki suporta Cláudio Sousa i se ekipa, ki akredita na ses prujetu i na ses na ses anbison, na ses vontadi, na ses dinamismu i ki ku tãu poku rikursu es konsigi pasa ses mensajen, es konsigi faze ses kanpanha i sensibiliza pesoas pa pa mudansa. Infilismenti pa es, pesoas opta pa un partidu diferenti di es. I mas es konsigi un diputadu na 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 asenbleia, es konsigi eleji un un diputadu. Nton es ta ba ten un un prizensa la, la dentu di asenbleia munisipal di Tarrafal. I N ta kridita ma ma es movimentu ka ta para, es ta kontinua ativu. Si der kazu, es ta provoka otu manifestason, es ta traze povu pa rua pa rivindika i pa iziji kon ki ken ki ta sta na situason faze si trabadju i kunpri ku prumesa i sigi si proposta ki pesoas vota nel. Simé, Maika é é é prizidenti ki Tarrafal skodje pa substitui Zé Zé di Tutu, ki é nomi ki pesoas ta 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 fla-l. I veremos nes nes novu tenpu o nova era sima MPD traze komu lema, ka simé nova era, novu Tarrafal. Kuzê ki nu ta ben ten? Si nu ta ben ten más produtividadi li pa Tarrafal, si nu ta ben ten melhorias. Pamodi u ki N ta odja di Kámara Tarrafal, pamodi ki mi nha nha opinion di es mudansa é bon, di muda di di partidu é bon. Ve ve vejamos, só N ta tenta da purtugês N ta kaba baradju, kansa indiretu, nton e kuzê ki kontisi? Anu ta ben ta bai, ta kontinua mesmu puder na Tarrafal, mesmu partidu na Kámara, MPD. Nton pesoas dja kumesa ta xintiba konfor, kuma ki ta fladu, konformismu ô komoda ô xinti normal dentu di Kámara. Trabadjadoris dja sa ta xintiba normal, éra talvês mesmu xéfi ki es staba tinha, dja es konxeba kunpanheru, lideransa éra kel mê pratikamenti. É mesmu sistema. Nton, maioria des es é simpatizanti di MPD y maioria des ta vota MPD. Nton, ta fika más diskontra, ta ser ménus produtivu y Kámara di Tarrafal pasa ta ser un kaza ki ten a izénplu di várius kaza li na Tarrafal y na Kabu Verdi, ki é un kaza ki ten un mai, ki ten un pai, pode ser ki ten un pai, ô nton pode ser ki é sô un mai, mas ki ten várius fidju déntu del. E, e é ka fásil. Bu ten várius fidju, un mai sô, un, un mai pa kuida di várius fidju. E kel un mai pa buska rikursu pa kel várius fidju. E kes várius fidju ki el ten, ninhun ka ta produzi ô ka ta, ka ta uh, faze kon ki leba más reseita pa kaza ô, ô trabadja, ka ta trabadja pa ki uh, si, pa, pa ki kaza ten más rendimentu, pa ki ten más dinheru e más kondisons di vida e más pa es vive midjor dentu di kel kaza. É sô kel mai ta labuta, é sô kel mai ta labuta. Nton, uh, ta kaba senpri pa ten pa ten prubléma, ta kaba senpri pa ten falta di algu. Nton, nton debe odjadu kel parti la dentu di Kámara di Tarrafal. Axu ki é Kámara ki ten más, na Kabu Verdi, ki ten más funsionáriu dirétu. N ka sta uh, ku serteza pa N fla nhos, mas axu ki é di kes ki ten más. E, e ka ta justifika, talvês, mas foi algu ki foi feitu pa anterioris uh, líder di, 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 di Tarrafal, uh, ou presidentes, na, na ideia de fazer campanha e de bai, na bai de pessoa, e, e, e mobiliza pessoas para ajudar na campanha, falando, ah, não te ajudou, não te põe trabalho na Câmara, não te, não te, não te arranjou um trabalho na Câmara. Então, bata bem aqui, bata bem, bata bem, bata bem, bata bem. E por isso também acaba que ter pessoas dependentes da Câmara, acaba para praticamente tudo caso, família na Tarrafal tem um membro que trabalha na Câmara. Então, garante, ainda quase certo, mas que lá tá, tá acontece. Uh, então, que lá acaba por ter menos produtivo, por ser menos produtivo. E se MPD, com esse novo era que eles vêm, que eles queriam implementar na Tarrafal, será que eles têm uma ideia diferente para romper que lá? Uh, e PCV Pacilaro, liderado para José dos Reis, né? Uh, será que também tem um, uma política diferente para fazer uh, Câmara de Tarrafal ser mais produtivo, para fazer com que as pessoas que se trabalham, que é um monte, uh, produzem. Amor, não se fala de empreendedorismo, não se exige jovens para empreender, para, para buscar fonte de trabalho, de, de, de rendimentos, mas não tem uma câmara que, que talvez que se tá produzir uh, o bastante e às vezes tá corre risco de fazer empréstimo para pagar salário de pessoas, para morrer, não tem caso de pessoas que às vezes têm três meses ou mais que até recebe, para morrer recursos que até chega para, para tudo. Uh, então, mudança é sempre bom. Ali, viva a mudança. Aquele foi Júnior que falou, alguns comentários que, começa, que me bate apoio, então, bem logo na, na Júnior. Exato, e, e mudança é importante. E pessoas que podem ter medo. E Tarrafal já rompe medo. Já rompe. Para o que não se toja ali é, é uma nova era mesmo. É um novo Tarrafal. E já começa a ter e que foi de gosto, e que esse vídeo que me falou, que mostra nós, que bate mexe com pessoas. Uh, e pessoas tomam uma decisão diferente hoje. Agora, vamos lá ver o que, o que vai dar. Tomás Albano, olá Nilton. Tomás na área, vamos a isso. Malta está conosco. Obrigado, Tomás, para, para marcar a tua presença. Uh, estou aqui a falar do Tarrafal. Já tinha tido falado ontem que houve eleição e o povo elegeu um novo partido. Uh, depois que se deu democracia em, em, em Cabo Verde, é a primeira vez que o povo escolheu um partido diferente para ficar à frente da Câmara Municipal, né? E vinha de um uh, de uma liderança do MPD durante 28 anos, cerca de sete mandatos, e cada mandato tem quatro, para ver. Então agora temos uh, um, um partido diferente, penso ser bom. Sei, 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 Tomás, sei que tu és dos, dos primos, é por isso que estou aqui a falar em, em, em português. Tomás, pessoal, ele também, eles têm um canal no, no YouTube, que é os Primos MZ, porque são de Moçambique, eles é de Moçambique. Então não tem uma relação fixe, não tá comunica, não tá suporta companheiro, isso é bom. Chamaria já alguns comentários, tem de Valdir Fernandes, que Tarrafal apostou na mudança. Agora, o novo senhor presidente esqueça a rivalidade e tenta engatar o Cláudio num dos seus projetos. Ajuda-o a demonstrar o seu potencial em prol da sociedade tarrafalense. Bravo! Então, vai dar opinião do que fala. Cláudio é um jovem que deve ser aproveitado e a plataforma, a ideia que eles implementam durante a campanha, então mostra-me que tem bom interesse para Tarrafal e Maica ontem nesse discurso de que é de fazer discurso, e falou, meta bem chama tudo que as forças políticas, tudo que os candidatos para a União e para apresentar essas propostas e depois aquilo que eles podem fazer, aquilo de que eles, dentro de, que as propostas que eles têm que pode ser implementado na Tarrafal, para que afasta e que para ter separação. Para Tarrafal é um e nós tudo crê o bem de Tarrafal. E se que for só promessa, tá ser bom. Tá ser algo bom para Tarrafal. Tarrafal tá aceita ganha, pessoal. Bom, pessoal, por agora era só quem queria falar para nós, era esse vídeo que queria trazer. Obrigado, nós que hoje, quem que é inscrito, então convidado a subscreve, ativa o sininho. Nós partilha vídeo ali para outras pessoas também terem conhecimento. Nós que estão online, que acompanham, então agradece mesmo, ok? Então conta com nós num próximo vídeo e... Os primos. Ora viva, Augusto Camisa na área. Tomás avisou que estava já ao vivo. É, eu estava ao vivo. Augusto, eu estava ao vivo e já estou a finalizar, porque eu vim com uma ideia fixa, já tinha preparado alguns vídeos para mostrar. Vim aqui falar sobre a eleição que houve aqui no Tarrafal e o povo escolheu um partido diferente para ficar à frente da Câmara Municipal. Eu vim aqui comentar e dizer o motivo dessa mudança, o porquê do povo ter escolhido um partido diferente. E o MPD, que é o Movimento para a Democracia, perder. Movimento para a Democracia, por quê? Porque porque depois da independência, tinha um partido único aqui em Cabo Verde. Então, na era de 90, esse partido veio e concorreu com o partido já existente e assim abriu-se a democracia em Cabo Verde. O povo teve oportunidade ou liberdade para ir à urna e escolher. E o povo, desde então, aqui no Tarrafal, escolheu MPD, Movimento para a Democracia. E ficaram com... Porque as pessoas tipo, tinham medo do outro partido, ou porque era partido único. Então, ficaram tanto simpatizados com o MPD, o movimento que trouxe a democracia, que trouxe, entre aspas, porque a democracia não se traz só com um partido. Então, acreditou que tinha uma dívida com o MPD. E até então, não fez outra escolha, senão apenas o MPD aqui para o Tarrafal. E, embora em momentos diferentes, traziam candidatos diferentes para concorrer e continuavam no mesmo partido. Mas agora o povo escolheu diferente, mesmo que o MPD tivesse escolhido um outro candidato, uma pessoa que nunca esteve à frente da Câmara, um currículo invejado mesmo, mas o povo já estava decidido, queria mudar, e mudar era cortar mesmo o partido. E foi assim feito a escolha do povo, e agora vamos esperar que o novo partido dê bons frutos, que seja um partido que traga mais dinâmica e que consiga alimentar o desejo do povo, porque o povo está tanto esperançoso e por isso escolheu um novo partido para ficar à frente. Agora vamos ver. E o candidato, que é Maica ou José dos Reis, Diz que vai fazer uma governação para todos, de igual forma, independente da cor partidária, independente de quem é simpatizante do, do MPD, ou da UCID, ou do MIT, ou do PSV. Vai governar de igual forma para todos. Espero que tenham entendido aí o meu, o meu entendo, mano. Quer dizer que antes CV não era tão democrático assim. Tipo, em Cabo Verde, tipo, Cabo Verde, é, uh, antes, só antes tinha, tinha um partido único. Depois do ano 90, surgiu um outro partido. Depois fez-se a abertura uh, política, democracia, onde as pessoas foram fazer escolha de uh, para escolher quem vai governar Cabo Verde. Uh, então surgiu o MPD, depois mais tarde talvez veio outros partidos, tem o CID também, uma referência aqui em Cabo Verde, no Cabo Verde total, ou no geral. e democracia é boa aqui em Cabo Verde, comparando com países africanos, temos uma, uma, uma democracia mais saudável que a maioria do, dos países africanos. Uh, e estamos bem posicionados no que diz respeito à, à democracia. Uh, em, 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 Cabo Verde, no, no, no governo, uh, temos visto alterações. Mas estava a dizer, aqui no Tarrafal, é a primeira vez que isso acontece depois da abertura de democracia em Cabo Verde. É a primeira vez que o povo escolhe um partido diferente, percebe? Então, é, é mais ou menos isto. Yeah. Então, era isso e espero que vos tenha feito entender. Será que é assim que se fala? Bom, pessoal, uh, obrigado. É sempre um prazer ser ali conhecido. Tive um momento a falar em, em, em português para meus amigos de Moçambique. Uh, este, este tem, tem um coxinha na, na crioula que tem entendido. Então, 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 querer trazer mais vídeos assim desse tipo em direto. Nunca sabe se condições de internet é boa para fazer que ela também hoje agora se não é resultado se dá certo. Caso dá certo, um por cima, para um aretinho, desde que se calhar uma internet melhor na minha casa, é uma internet que tem pouca liberdade, você entende? Então, quem não sabe, seja atrás. É isso, mano. É isso que eu estava a dizer. O povo já estava cansado do, do Partido Único. Por isso que, que fez, fez a alteração. E, e, e nessa eleição uh, houve pessoa que deu o rosto e fez desabafo. Pessoas, povo que falou, que falou e que apelou à, à mudança. Percebe? Então foi algo diferente e por isso que o povo decidiu. É nóis. Não fica direto, pessoal. É nóis. Até uma próxima oportunidade. One love. Da despedi ali, da espera amanhã se curte do programa de hoje, tá bom? E partilha, partilha para tudo ali. Partilhem. É nóis.